Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, DNTT, konsege hatama reseita millaun 1.240.906 ba kofre Estadu. Xefe Departamentu Veíkulu DNTT, Amândio do Rosário, informa asuntu ne'e ba jornalista Timor Post, kuarta-feira, loron 26 fulan Abríl, tinan 2023, iha nia knaar fatin Balide, Dili. 1.240.906 dolar. Ida-ne'e mak durante taxa ne'ebé DNTT rekolla husi munisípiu 12. 12. Ninia be totál maka foin ha'u temi ne'e. Ida-ne'e maka reseitas ne'ebé orsida ha'u entrega ona ba be média para imi bele akompaña. Ninia fulan Janeiru hira, Fevereiru hira, Marsu hira, iha hotu ona relatóriu ne'e. Orsida mak imi bele update ba. Ne'e husi rejistu, importasaun, DSP, DSLO, chapa espesiál, transporte públiku, karta kondusaun, ho inspesaun. Totál reseita ne'e mai husi rejistu veíkulu, rejistu inspesaun, rejistu DSPL, DSLOP, chapa matríkula, chapa espesiál, inklui trata karta kondusaun. Enkuantu reseita hirak ne'e, ekipa Diresaun Nasionál Transporte no Terrestre rekolla husi munisípiu 12, la inklui munisípiu Ataúro no Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno RAEOA. Reportajen Amélia Babo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.